Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Santiago Kapitulo 1, versikulo 23. Ti dumngeg iti sao, ngam di namatong palan, mayarig iti tao nga agsarming, makita na ti pudno alangana, ngam malipatan na adagos, kalpasan ti yadayona. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken Agparaaptan, tadan basit adanom nga agturong dito'y nga agapo iti irigasyon. Ay, sambutin ta basit ti danom. Ada masurot nga schedule ti danom nga agturong kada purok. Iyalis da kadimot iti sabali a kanal amapan ijay bangir apuraw. Ay, wan, iso asambutin ta. Ay, katwa na nga road. Imbagkit di tasaan ta amala daw nga agrab. Parikot ita ti danom. Nakidate. Iso nga by schedule ti danom kada purok. Mapan nga tamot agrab ti anak ta ani Jordan. No di pa'y lagunay. Ay sos, maladaw taon nga agparaap. Ada kamat dito'y nga gililad. Di ka maagraap tayalis dati danom iti sabali a kanal. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Da nagyulakid din aya. At dan tumanan sumangpat adanom. Ay sus, mabayag ton Nakidit nga rod ti danom. Ala, tamapan kami to agrap. Ingkan, saan aday ta agililad tin into narem? Wen ka di tatang. Mapanak to, numasangok. Anya masango? Kasano nuyalis danton ti danom? Ay, mapanak to. Agawit kayo din. Ay, salbag. Palpalagipan ka. Agawid kung kunam ki din. Nasabat kumat ni tatang anak kami suot. Anya ka di tinaramid mo? Ay, awan kas-kaskan ti bagbagana. Apay kumanga awan kas-kaskan na. Saan mun nga amun? Apay kumaasaan ko nga amuan. Awan ka di ti karbengak amang mo? Imbaga na nga road, amapantakan o agraap. Saan ko paimat nga road? Amasango, tanasapa paimat. Anya ka di tinsungbat mo ka ni tatang? Pinagawid ko tas ang kadagulit na ngamin, nga inak ka no agraap. Ay, wan ko naklangarudan. Wan, kunam, ngam di kamat mapan. Na, may sa kamat. Ay, agparaupak to Into numayalis ti pagturungan ti danom? Ay, ammumat nga awan ti tudunan. Diyay irigasyon ti paggapuan ti danom. Imbagam kadikin ni Jordan amapanan agrab. Imbagak, agam agpatinggan sala iti wen. Adimot agunay. Ay, day tamot ti mading aramid di anak ta. No imbaga na awan, di namot aramidan. Ay, ison sa ti malaan ni Junior nga anak na. Kasanaon numabayag ama isubli ti danom. Naladaw ton nga agrab. Ay, anya nga, ay no day tate kayat na. Di awan papabasulan na. Di nakit agawaan tadapay danom. Ay, Kasanaon no awan ton ti danom. agrengat taon ti talon na di pa'y maapit no maladaw nga agraap. Awan tumanan ti maapit na iti daytoy akrap no kastalaeng ti aramid na. Ay, nalaklakayan na di makainaknakam akunak. Di na mo dengdenggan ti bagbagak. Ammom kadi anayalisan ti pagturungan ti danom? Impaturong dan iti sabali apurok. Umay tumanan dito'y ayan tayo. Ay, unay kalakit din ay. Ay, diyay latalon ta ti saan pa'y anaraupan. Nangibaga, ajay latalon ta. Nagnaak ijay, idinagsak ka kami ka ni Mari Remy iti rinaupan da. Nagparaapdan. Wen nga rod, kasano da ito yan? Si kalaangan ti saan pa'y anakaraap. Kaano nga tanga isublida ti danom dito'y ayan tayo? Inton malpas da kano di tabangir apurok. Ialis da pa iti sabali apurok.
Dito nga mintiim mo na. Kaya't mo asawan. Palpasan da pa'y amin apurok, sakbay ama isubli dito iti danaw. Katuan tanalpas nga rod ti schedule tayo. Saan ka di nga imbagada? Asaan taamag na ditoy? Tamadi ka no ditoy? Adayumat di tabang irapagnaan. Isumat imbilin da. Saan ta ka no amag na ditoy? Ado ka no dagiti tambay anabartat kan managdakdakas. Ada bisikleta. Patarayak. No da managdakdakas anabartat. Ngam sinalungasig mo ti bilin da lolo. Di na mo. Wala, may kakidim. Magnata ditoy. Ay, saan manong? Ha? Saan ka amag na dita? Dito'y taamag na. Nagadayaw di tapagnaan. Mabibiit ditoy. Apay ti bukol di tamuging mo, manong. Adda nang barsak kanyak dalang ko nagturong ditoy. Imbaga nga min dalulo ken lola saan taamag na ijay. Nagnakamot latta. Nagbisiklita akmat. Mabalin kulat ako mga itarayan ida. Ngam ti ba to? Saan mo ana itarayan? Addakat nga rod bukol mon. Makitan to dagi dyan ng barsak kanyak. Balsak to ida. Saan manong? Saan ka laangan amagmag na ijay? No jak magnay jay, di jak mabalas dagi dyan ng barsak kanyak. Bay amon ti agibalas. Ang mga no dakdakas ti mapasamak no magnakapay ijay. Basta, magnakto pa ijay. Birukak tinang barsak kanyak. Itaman pa'y anak ka umay ka, apaw. Awan maddananang ijay balay. Napananda ka di, lola. Ay, tiyak mo't amaw, apaw. Adda ka di ibagam kadakwada. Wen ko ma, lola. Ningamin manong. Nagnalata ijay imbagayo asaan mi apagnaan. Ay sus. Saan ka di nga imbaga aming awan ti magnaijay? Apay anag na ni manong mo. Nagnalata, lola. Iso nga'y di nakadanon ni di pagadalan. Adda bukol nan. Dayta ti makagapo no apay nga imbaga aming awan ti magnaijay. Nasulpang matngamin, lola. Di na mo ti dumngag iti sao. Masapula sirmunak manan. Bareng denggan nan ti sao. Naisag maklakat nga raw. Tasaan nga agtungpal iti bilin. Di matlili di nakitak at kasibsibot na. Apay niya ginagara na bakit? Imbaga na anag na kano ni manong na iti parparit ta apag naanda. Ay, talaga ada sulpeng day jay a junior. Sangkay baga di da magmag na jay tayo yang dagiti luko-luko at taaw. Masapul apalagi panmanan day nga ubing. Ipanakal na ti bisiklita na. Sana balikan o tamabalin na mo't apatarayan. Ay na, ti panagtungpal na iti sao ti mangiliklikken kuha na iti pakaisag makan na. Saan a bisiklita ti pagtangsit na. Jakman amo iti dayjay nga ubing. Agpada da iti ama na asan adumdumngag iti patigmaan. Saadan to lang ata amo ti agnakem no adadakdakes a mapasamak kadakwada. Nay, apay day tabukol itimuging mo. Binarsakdak iti shortcut na dalan, tatang. Anya? Nakitam ka di? No asino tinang barsakan ka? Wen, mapantamang mabalsan. Wen, mapanta. Itugot ko tibunang ko. Tapno adarmas ta. Wen, tatang. Agang kasta iti bisiklita. No makita da nga adda kadwak. Mabutang dalaki day. Lakid di Kabutang dak dagita amam martek. Ala, mapantan. Sige, usaron tati bisiklitak, tatang. Intang arudan. Awan mo't datatang kun manong mo. Napananda ka di. Nang ko amapanda ka no balsan tinang barsak ka ni manong, nanang. Anya? Mapanda iti shortcut adalan? Day tama tinang ko nagsaritaan da. Ay na, agar aramid dagijay nga agama. Imbagada lang nga ruden ama di ijay apagnaan. Nangalapay ni tatang iti armas na. Ay na. Unay mo't tandagijay nga agama. Ay, kaya't da asawan, mangdangranda iti pada da tao.
Wen nga rod nanang. Kasta ati kayat na asawan. Imbag no awan tida ka sa mapasamak kadakwada. Sapay ko matakasta, nanang. Tatang, adamutin kayo ang nakabalangan iti dalan. Ala, Wen nga agpayso. Adda kayo ang nakabalangan iti dalan. Sigurado. Aramid lakid di dagiti managdakdakas. adarin ko sa lalaki, tatang. Anak, ibultam ti bisikleta, tapo maunawtan. Wen, kasanon, awan samat pagnaantan. Hala, impos mo itong tipilit tatang, linansaan din sa. Ay, una yan. Tumaraytan, Wen. aglipastan. Awanan ti bisiklita, tatang. Sigurado nga lang daday jay. Pati tay kabarbaro abunan ko. Jack amuno yan na. Awan maten. Hala, awanan ti pagluganak ang mapanijeskwilaan. Awan maten aramatag abunan ko. Ay, una yan. Gapoy ti ayat ta bumalas. At adakid din anapukaw ti kakaisuna gamit ko a bisikleta. Salbag kahit di dagiti ang managdakdakas. Sapay nagaduda. Amang ano talaga adida kahit nga damag na ijay, tatang. Nalapit akasta. Sapay nagaduda. Sayang ti bisikleta. Di ta ko manapnapan ijayan. Awanan. Ewan nga raw. Sayang pahintay bunang ko. Sapay awan paggatang ko. Apaya kasta ti itsorayo. Madlaw ang nabambanog kayo. Ayan nga ti bisikleta. Ado nga min ti managdakdakas ijay shortcuta nanang. Ti maray kami Ta pinaapos ti pilit ti bisikleta. Imbag tanayawid yu pa'y ti bagbagiyo. Sang kaibaga datatang kananang nga awan ti magnaijay, taado ti managdakdakas. Ngam di kay matdungag. Kasano ngayon na maalak ti bisikleta? Gapo iti kinasulpang yo, napukawan kayo lakit nga rod. Mabuti nga kung amag na ijay nanang. Nagadumot ti tambay. No idi pa'y la kumaadimngag kayo, adda kumapay ti kakaiso na abisikletam. Un nga rod. Diyak tumagmag na ijayin. Ang mga nudakdakas ti mapasamak kanyak. Nasaya at mat no nagnakam kan. Nakapresyar ka tatang. Ay napan ka din, ijay talon, mau. Saan pa tatang? Limabas ka kanijay. Ay saan lalim mabas ta nagpagapas kami. Ngam jay talon mau, di pa'y nagdawa, ta nagladaw mo't anaraapan. Di pa'y nagdawa? Ay, kinuawan danumnan. Agreng-rengatan ti dagana. Awang mga mintudunan. Saanay na makadawa nukas jay, tamagango di pagay mau. Sayang pa'y ti pinangtangdan ko kadagiting nagraap. Kun sayang ti pinaggatang ko iti abuno. Ay no kumata nakikigdan ka mo't ini nagparaap kami kaninanang mau. Di agpagapas ka kumamot taon. Hanggang saan, Mike? Tadi ka mo dimngag iday iti imbagak nga ing kagraap. Anya pa'y itanti kanan mingay. Awan mat maapit may. Ay. Sapay nangina itati bagas. Ay suruam nga irutan ti barikas mau. Tawam makanan nyo ako nam. Delikado no awan apit tatang. Awan kanan may. No dimngagak kumakan ka iday. Saan kami kumangagrigat ita? Wala. Gapo iti kinatangkan ti ulo yaw. Anya naganab yaw. Napukawan kay lang arudan. Agbisin kayo pay. Isung agbalbaliw kayaw na. Napatag ti sao, no ammo atong palan. Ngam no yaling-alang mo, amangan no agbabawi kanto. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph
Benawe. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 1. Di mo ipasindayag ti masakbayan, di mo ammo ti mapasamak, manipod ita agingga no bigat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Nagpipintas ken nagbubunas dagiti baboy ijay pigeri. Sigurado adak lakit di ti mapaglakwan ta kadagiti baboy ta. Pudno dayta bakit? Mapadakkel talakit di ti balay ta. Pudno day ta kunam. Ti balay tayon to ti kadakkelan di ti purok tayo. Mangipakita anadur as ti biyagta, numapadakkel ta ti balay ta. Maragsakan to lakit di ti anak ta. Taisuntun ti kadakkelan ti balay na di ti purok tayo. Lakit di awan pa'y nagbalay iti dakkel dito'y apuro. Mildred, kasla bayong ti manganop day tabayong mo Apay ko mamat abayong ti manganop ako naman. Saan kit din? Kita mo, nagalas. Ay, no siyak ti kasta ti bayong na, agpagatangak iti sabali. Imbag ka na kayo ado ti kwartayo. Da kami ngay. Tilaeng mat itang tang dandadadi kan mamin ti kwartami. Ay, nagmalas kakit din aya. Imbag ta saan asyak ti anak da tatang kananang mo. Kasano ko maasi ka ti anak da, kat siyak nga ron. Isong nga rod nga imbagak, nga imbag ta saan asyak ti anak da. Nasayat mat dagiti dadakkel ko kanya. Nasayat ka di jay di da kaigatangan itinapintas abag. Nagalas day tabag mo. Nagalas ka no ti bag ko nang. Kasano kumaanaalas ako nam. Nalagdaday tabag mo anak ko. Lalat ko naman. Ginatang ko ijay wagwagan. Imported day ta. Kunangamin ni Jonah, bag ka no ti manganop. Ay namamatpati kamat iti anak ti amo tayo. Nakaro ti sutil day jay nga ubing. Katkatawaan na ngamin ti bag ko nang. Apay, adda ka din kaklasem anang uyaw iti bag mo. Awan pa'y mat nang. O, kita man. Nilaang Jonah tinanguyaw dita. Saan mo adengdenggen ti bagbagana? Sutil na laang dayjay. Apay ang nakatugaw ka dita akas ladon. Linisam dagiti kulungan ti baboy. Kuha boss, kalkalpas ko adinalusan. Intugaw ko tanabanugak. Tumakder ka dita, taing kaibunag dagiti insang patkwapage. Agawaam! Wan boss, adda ka di ijay lugan? Natural! Kasangsangpat ko, isu nga adda ijay. Di ka makaaw-awat! Sige nga rod, boss. Inak nga rod ibo nagdagiti feds. Agalibtak ka, tapno saan asayang ti itangtangdan ko kan ka. Loko, sukatan ka makitam! Kasano nga tatibiyag itan dagiti katulong ta parapakan iti baboy? Dabudoy ken isang. Anya pa'y tinamnamaem. Nuawan tayo, saan dan amangan? Huwag nga rod. Kasla, datayon ti magbibiyag kadakwada. Husto takunam. Agnanayon to akatulong tayo ida. Datayo, titangaden da nga amo da. Kat intun saan tan amakabaan? Nintumot Jonah ti agbalin nga amo da. Sigurado na ita. Awan mat sa bali apagkamangan da, no di da tayo? Uray di anak da, agbalin tumot akatulong. Noan niya ti puon,
Isuma ti bunga. Agpaiso day takunam. At ti sweldo, bakit? Inayon mo ija iduldulin mo. Day off ko inton bigat. Inayon ijay bangko. Tapno saan amaguyod amagasto. Masapol nga isaganaan ta ti panagadal ti anak ta. Sayang ti kinasaririt na, no saan amakaadal. Wan lakay. Ikagumaan ta pagadalan ti anak ta. Isunto ti mangyaon kada ta itirika. Sapay ko ma, ta makaadal, bakit? Buyugan ta iti kararag, ken pamagbaga iti anak ta, lakay. Wen, bakit? Nasingput mo't di ti anak ta. Ngam kasapulan na, ti panarabay ta anaganak. Day ta ti pagrebengan ta akas naganak. Apay aya na po ti ulo. Diyak nga rod impagarop, ang maabakak iti dakkal agatad, idi nagtayaak iti kasino. Anya, nasursurong ti agkasino. Idi damo, nangabakak. Idi kuan, nangabakak manen. Isu nga intayak ti dakkal agatad. Kayat mo asawan, saan laeng nga ita? Wen, kat dakkalan ti abak ko. Anya nga minti nakasursurwam. Ita, kasanupay ang masubot mo ti abak mo. Masapul asaan kong esardeng, tapno makasubutak. Anya, ang mga no imbes ang makasubot ka, saan? Tamaibos ti urnong ta. No nagmalasak ita, saan ton inton sumaruno? Dumtang tuma ti swerte kanyak. Awanan pids dagiti baboy, boss. Awan ka nanda. Anya, sapay jak nakasubot. Awanan igatang iti kananda. Ha? Kasano nga roden, boss? Alangan adida mangan. Peste kit titikas toya. Mangiremedyo ako na. Pakanampay laang ida iti toyo. Tanalaklaka. Ingkamaten mangkita iti bugbugam. Ingka mangkita ay jay waig. Anya? Pakanak iti toyo kan binugbog. Ngam awan feeds na, boss. Di ka kadi makaaw-awat. Di nakbwisiten, tama di ita ti aldaw ko. Sige nga rod, boss. Pakanak ida iti toyo kan binugbog. Apay matan akanayon anak karupangat ni Boss Vilma, lakay. Uray ni Boss Jose. Kastamat. Sapay kimutong dagiti baboy apakpakanak. Kurang ngamin ti abastuda. Amangan nyo sa anak kon asumrak akas katulong da. Danda ni Dida pa yan itad ti sweldo. Uray siyak. Agpakada akon. Tainayabanak ni kumparek iti sabali at trabaho. Anya ngay at trabaho, lakay. Poultry farm kanumat. Agkasapulan da iti kadwa. Uray siyak. Innakla makilaban ka dagiti mayat nga agpalaba. Tapno at dalat tanayon ti urnong taapagadal to ni Mildred. Bakit? Sa nabali? Tadamat siguro umdas apagadal na. Alakay. Tay di pa ilaang arinugyan ta tinagurnong. Alaag kumati sweldo, tamasapol mi, Boss Vilma. Apay, di mo la maura yun nga itad ko ti sweldo. Kasapulan mi mat nga rod, boss. Awanan ti kanan mi. Uray nila kay ko, kat diyo pa'y ngamin intad ti sweldo na. Agtutor kayo mo ta. Tadyak pa'y nakairuwar ije bangko. Sige nga rod, boss. Agpakada kami, taing kami agbirok iti sabali ang pagtrabahuan mi. Ha, nalakaya ti agbirok iti trabaho. Nang runak at awan mo't adalyo. Uray anya ditan at trabaho, boss. Basta nadalos. Adalakit igatang mi iti masapsapul mi. Nalipatam samatan. Ano awan kami ang nagtrabahuan nyo? Jack amo no anya tinagbanagan nyo? Saan ko amalipatan, boss? Alangarod. Innakon. Na, talaga pimanawan. Awan mo't ngaminan pang sweldo kadakwada. In kasino mo't amin ang sinalbag a lalaki. Makapasuron. Kasano tayo itan? Awanan urnong tayo di bangko, ta insugal mo mat.
Di nakbuisiten, tanapudo ti ulok. Awan mabalinta, tanalpasen. At daditan. Ita, siyak pa yun ti aglabakan agluto kas kadagdalos. Ay, nagkasangan ti kastoy abiyag. Awan matlat ar-aramidam. Anusam Uray siyak, kat anusak mat ti mapan agtalon. Ay, agtalon kit din ti tao a di na oras. Ay, kapilitan, no kayat pa'y ti agbiag. Imbag ti agtalon, ngam ti mapan agpalama. Diyak maklon daytoy. Agrigat tayo kit din? Mami, kwarta man. Ada babayadak iti pagadalan. Agla ko pa'y ni dadim iti baboy. Awanan kwarta tayo. Anya? Awan kwarta kunayo, mami? Kasta nga rod. Awanan ti kwarta tayo iti bangko. Imposta ni dadim iti kasino. Tatiam muna kat mangabak. Unay matan. Mapanak ka di iti pagadalan nga awan kwarta? Pati jay lugan a pagbunbunag na iti feeds kan tuyo akanan ti baboy na ipustanan. Kasano nga rod itan, mami? Kapilitan ka no agtalon ni dadim. Tawan pangalaan tayo iti kanan tayo. Pati kanan dagiti baboy. Diyak nga rodan mapan iti pagadalan no awan kwartak. Kababain. Ano sa mun ati mapanagadal nga awan kwartam? Anya? Ay, masaduta kon, mami. Sapay exam mi? Awan kwartak? Wah, mangrugi ako mga agila ko kadagiti baboy. Ngamadan samat kano sakit dan. ASF kano. Sapay saan abala ko dagiti baboy no da ASF da? Kasano nga rod itan? Madanaganak. Adda kano umay mangkita. Numakumpirmada nga ASF. Paikali da adagos. Awanan. Anya itan ti pagbanagan tayo. Awanan urnong tayo. Awan pa'y trabahom. Sikantomot ngamin. Sinalbag day ta kasino. Kunak nga rod no agswerte ak. Ngam saan mat? Tatimang kan amalas. Mentes kit de. Adayamot ngamin bimak nang iti sugal. Amin asugador. Nagbalin a marigrigat kat may sakan kadakwada. Kasano pa'y ita? Sayang dagiti baboy tayo. Paikali da, no ASF at talaga ti sakit da. Itatadan trabaho akas nurse. Padakkelan tayo ti balay tayo nang. Padakkalak matan ti istor ko. Tapno agbalin amin ni grocery. Imbag laban bantayan mikin ni tatang mo anak ko. Wan nang. Dito'y latan arubayan ti balay tayo ti pagyanan ti mini grocery tayo. Tapno saan kayon amapan iti adayo. Una anak. Asideng mat iti kalsada. Kan adumatan ti tao dito'y. Wan nang. Adayo matidaddo maa grocery. Dito'y lakit di ti paggatangan dagiti tao. Una anak ko. Saan mi nga ingi na unay tilako? Tapno ado ti umay gumatang. Wen anang. Uray basit ti ganan siya. No ado ti suki. Maurnong matlaang. Apay anarabyan ka nagawid, Jonah. Saan ka ba't asigod akasta? Adalang inasikaso, mami. Anya? Amoyo, mami. Nasabat ko ni Mildred. Kat malagip ko nga idiubing kami. Kanayon ko asutilan. Uyawak dagiti gamit na iti pagadalan. Ngam ita, may san a nurse. Sika, saan ka nakaturpos? Ta saan mo mat ngayon tuloy tinagadal? Wen nga rod, mami. Malagip ko ti panang lalais ko kankwana idi. Saan nakakadimot laalalaisan o kitkita kayo ita? Saan, mami? Nasingpot latta, akas idi. Mabainak pa yan.
No kasi amakitak. Kita man lang agpayso ti biyag. Idi, katulong tayo lang ida. Adda pa isaan ko ana itad asweldo da, iso apimanaw da. No kasta, pimanaw da? Ta saan nyo anaswelduan ida, mami? Day tatipod no anak ko. Idi ko nalugi mo ton ti babuyan tayo. Himbaglakit diin tadapay day ti basit atalon at altalunan tayo. Manipod na lugi ti babuyan tayo. Ngam narigat ti hagtalon. Agbababawi ak. Nuapay anasumok ko ti nagkasino. Uray ni John ang anak ta. Agbababawi mat. Talinalais na kanuidi ni Mildred. Ngam ita, may san anhers jay tao. Ngam ti anak ta. Awan mas no patrabaho na. Tasaan ang nakaturpos. Dap-dapak itati babawik. Nuapay anak kasinuak. Ken nagbarbarayubuyak idi. Mababainak pa'y nga rudan kada isang kanbudoy. Ita, addan mini grocery da. Nurse pa yun, di anak da. Uray siyak. Mababainak mat kadakwada. Ngam nasaya at dalat tamat, no agsabat kami ijay dalan. Pudnot ako nam. Agpaisugayam. At itao ti mangisagana iti masakbayan na. Pudnot ako nam. Insaganaan dati masakbayan da. Idinto tada tayo, kat saan? Ti panagpasindayag, itunda na ka iti saan anasayaat. Agpakumbaba ka, tati Diyos timang salwad kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.